Atongereria bamwe bakiaria kanisene imwe ndene ya kauntine ya Isiolo bakuma kauntine ya Meru ni bethiritwe bakiuria uria wari ngavana wa bairi niwe Kiraitu Murungi kwithirwa agicoka rwirone rwa gucwa giti kia ungavana kiri kithurano kia mwaka jwa 2027. Baugite Meru ititite bubwega na kwou bakethirwa bakimwigika nikenda we ethirwe agicoka gitine giki o kairi. Antony awe nawe Kiraitu Murungi neethiritwe agitaririria utongereria buria buriki na bwagirite nibu bubatere kwithirwa bukioneka ndene ya kaunti ya Meru. Mutugi Kare ni agutwambiriria. Maono tulipoingia wakati huu assembly, tukasema tunataka kufuatilia yale maono. Yule gavana ako sasa akakataa. Na kila wakati si mnasikia vita vile imechacha huko Meru? Ati Meru itwarugire nkindu akabuti. Na nandi riria bukwigua tukiringa gituma, ka Meru ititite bwega. Na ndivyo tunasema, itukomisite uguo kwigua, lakini uthikirie ground, na ingwitikia ground ni ugwitikiria. Migambo ya MCA wa kworotwa kiri mbunge ya Meru Lucy Mukaria na sekondi na kanini baria baritie kanisene ya Victory International Fellowship Isiolo, baugite kiroto kia ngavana wa kabere Kiraitu Murungi kiria ari nakio ya kaunti ya Meru ni kioragirwa ni uria wajukire wathani Kawira Mwangaza, na Kiraitu Murungi uri kanisene iji o amwe na njuri yawe, na kinya bamwe ba MCAs bonania kumwita kiri siasa cia mwaka jwa 2027. Migambo iria igwati mbaru ni mwandiki wa kiama kia Mbasi Alhaji Mwendia, akiuga ni bakurukitie ta kiama kia Mbasi, no mwanka Kiraitu Murungi acoke siasene, na nibo bakamwira giti kiria akarungama. Sio wewe utaamua utatoka kwa siasa lini, sisi ndio tutaamua. Sasa, Your Excellency, hautaamuka utwire ati uuni ndaritaire siasene. Ka tukuuria retirement uu urari, it is not a retirement, kurari wi wita leave kidogo. Atutu twakwa retire, uti retire ugaichia wengwa ringi. Retire uu waichiere, enda utoke kwa hiyo retire na urudi kwa uwanja tena, tunakuhitaji. Ukiangalia mahali kama US, juzi tumekuwa na mtu anaitwa Trump. Trump, I think, anakaribia 90 years. Na watu wa Amerika wanasema huyu ndio anastahili kuwa rais wetu. Sasa Kiraitu, wewe tukikuangalia, my friend, uko na nguvu mingi sana, na Mungu amekubariki, amekupatia hekima. Nilikwambia mwaka uliopita, ukasema hiyo ni mambo ya Alhaji. Leo haya sio mambo ya Alhaji. Haya ni mambo ya Secretary General wa chama hapa Meru. Kiraitu Murungi, the bus driver, ikiwa utakubali Meru iendelee kufifia, kuzama shimoni, na wewe ukiwa hai, Mwenyezi Mungu hatakusamehe. Na wakiaria nkatha ya Kiraitu Priscilla Murungi, na augite gucoka siasene kwa mukuru wawe ni kiuntu gikiumu, indi bagakara nthi ta family baranirie untu buria Kiraitu augite to mwanka ethire niwe ukareta utongeria bubwega Meru, indi na kugwatana na atongeria kureta utongeria burungi kiri kaunti iji. So mi naomba at least mumruhusu apumzike. Tutafute other leaders because si, unajua 30 years of service really is a lot of time. So for me, that would be my wish. Priscilla, we have decided we are giving you back your husband 2040. Hiyo mambo muongei mama akiwa hapa. Alhaji, naweza kuniwekea shinda nyingi. Nikifika nyumbani, tutaongea kidogo na Njuri Ncheke wakati akina mama wako karibu. But for now, what we want is good leadership. Doesn't have to be Kiraitu Murungi, but I will support good leadership in Meru. Mukana kiri Kiraitu Murungi kuma kiri Alhaji Mwendia ni ati arega gucoka siasene, atithira akirwaga na we indi ni kiama kia Mbasi akethira akirwaga nakio. Na ukinikataza, sio Alhaji utakuwa umekataza, ni chama cha Mbasi utakuwa unapigana nacho. Muthiene, Kiraitu naugite kaunti ya Isiolo bari na ikeno iri na thiri, na kinya akiuga thina iria irio inkai miankene ya kaunti ya Meru na Isiolo yegie wamba bwa ng'ombe bakara nthi na atongeria ba kaunti icio ijiri bethire bakiaraniria kenda ikathira. Our chiefs, county commissioner, chiefs, county commissioner wa Meru, MCAs, wajumbe, tukae tumalize, you know, hiyo shida. And this place is going to attract a lot of investors and a lot of money. Kuma Isiolo nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa rietwa ni Mutungi Nkare.